بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь рогӀера 201-гӀа суннат хьахор ду вай Дала мукъалахь. سنة السرور بالحسنة. Ахь дина долу дика хӀума дуй, оцу дика хӀуманций хьуна хазахетар суннат ду хӀара. أخبرنا الله عز وجل боху, АллахӀ Дала سبحانه وتعالى вайна довзийтина, вайна хаийтина боху. أن الحساب يوم القيامة, къематдийнахь хир долу хьесапа, иза بوزن الحسنات والسيئات хир ду аьлла, вайна хьахаийтина боху. Оцу къематдийнахь Дала хьесап дечу хенахь ахь дина долу диканаш, ахь дина долу гӀонаш, уьш узур ду боху терза тӀехь. فقال, Дала аьлла боху: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا. Оха къематдийнахь дӀахӀиттор ду нийсонан терзанаш, аьлла Дала. Къематде, فلا تظلم نفس. Ткъа цхьанне дегӀана, цхьанне сина зулам дийр долуш дац хьуна боху. شيئا, цхьанне хӀуманций. Ахь динарг дайина, ахь дина дац аьлла. Я дина доцург хьуна тӀекхоьссина, цхьанне хӀуманца хьуна зулам дийр долуш дац хьуна. وإن كان боху, оцу ахь йина йолу Ӏамалех хиллехь, مثقال حبة من خردل. Горчицин буьртиг буй, горчичный буьртиг буй, и санна жима буьртиг бен бацахь, масалан, ахь йина йолу Ӏамалх кӀеззиг йолу Ӏамал бен яцахь, أتينا بها, оха и хьайохьур ю хьуна боху. Ай, егар еза юьсур яц хьуна иза. Яйна, йицъелла юьсур яц хьуна иза. وكفى بنا حاسبين боху Дала سبحانه وتعالى. Хьесап дечарах тхо кхачаме ду хьуна боху Дала. Ай ша, и уггар кхечу аяташкахь долу тӀех сов сиха хьесап деш и верг Дала хьахийна ву, оцу АллахӀ Дала хьесап дарций хьуна кхачам хир бу хьуна, массо а хӀума ша дагардийр долуш. وأخبرنا боху, иштта вайна Дала довзийтина боху, أن المفلح حقا هو من زادت حسناته على سيئاته. Баккъалла декъала хилларг, тоьлар верг, воккхавуьйр верг шен балхах, иза шен диканаша шен вочарна тӀехь тола а тоьлла, сов а дойла, и терза дикачу белхаш охьатаӀийнарг верг, иза баккъалла декъала хилларг, тоьлларг, воккхавуьйриг и ву хьуна боху. فقال, Дала Къуръан чохь аьлла боху, и билгал вайна деш: والوزن يومئذ الحق. Вазна, и бустам, оцу денахь узур дерг, يومئذ, оцу къематденахь, الحق боху, бакъдерг ду хьуна, ай, нийсонций хир ду бохург ду иза. فمن ثقلت موازينه, ткъа шен терзанаш дазделларг вуй, дика белхаш барций, АллахӀ Делах тешарца, и Дела цхьаъ варца, дика Ӏамалш еш хиларца, فأولئك هم المفلحون. И шен терзанаш оцу дика белхашций даздина охьатаӀийна верг, уьш баккъалла декъала хилларш уьш бу хьуна боху. ومن خفت موازينه. Амма шен терза дайделларг боху. فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. И нах шайн догӀмаша эшнаш уьш бу хьуна боху. Ай, эша а эша, шайна кхин сов хуьлийла а йоцуш болу эшам шайн догӀмашна хиллаш уьш бу хьуна, بما كانوا بآياتنا يظلمون. ХӀун бахьана дара боху уьш эшначу хьоле эгийнарг? Церан терзанаш дайдинарг хӀун дара хьуна аьлчи, цара дуьнен чохь Дала سبحانه وتعالى беш хилла болу кхайкхамашах уьш бух кхетарца, оцу Делан аяташций, كانوا بآياتنا يظلمون боху, тхан аяташций зулам деш бара уьш, ай, зулам дар боху ду хьуна аьлчи, дуьхьал бевлла бара уьш царна. يجحدون боху маьӀнехь ду аьлла, и тафсир дечу хенахь, эцу аяташна дуьхьал бевлла бара уьш, уьш къобал ца деш, уьш тӀе ца лоцуш, цара бохург ца деш, и хӀума цара дар бахьана долуш, уггар хьалха шайн догӀмашна зулам дира цара, тӀаккха церан терзанаша дайделира хьуна боху. ومن جاء, кхечу аятехь боху Дала سبحانه وتعالى: ومن جاء بالحسنة فله خير منها. Ша веанарг боху, дика болх бохьуш веанарг. ХӀун бу и дика болх хьуна аьлчи, ийман ду-кх и уггар хьалха. Делах тешар, и Дела цхьаъ вар. Кхин йолу дика хилла йолу Ӏамалш еш хилларг, и дика дохьуш веанарг а, فله خير منها. Цуьнан, цуьнан гӀолехь дерг хир ду хьуна, ай, ялсаманенца АллахӀ Дала سبحانه وتعالى цунна бекхам бийр бу хьуна бохург ду иза. وهم, ткъа и иман диллина, и Дела цхьаъ веш, и дика белхаш беш хилла болу нах а, من فزع يومئذ آمنون. Оцу къематан денахь нахана хир болуш болу оцу кхерамах и нах маьрша хир бу хьуна боху. ومن جاء بالسيئة. Амма вон дохьуш веанарг. Вон хӀун ду хьуна аьлчи, керстаналла ду иза, Делаца накъост лацар ду иза. Кхидолу Дала даккхийчарах хьарам дина долуш долу, къиношха лерина хилла долу, риба дерг, масалан, я адам дегӀ дер, цхьа хьакъ доцуш, бакъо йоцуш, и санна долу кхидолу зуламаш, и вон дохьуш веанарг, فكبت وجوههم في النار боху. И нах чукхуьйсур бу хьуна шайн яхьашций жоьжахатен чу. هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. Шуна бекхам биний, аша дина долчунций бен, бохуш, ай, царна бекхам беш ма бац хьуна, цара йина йолу Ӏамалций бен. Цхьа а стаг а зуламанций жоьжахате вохуьйтур волуш ма вац, Дала سبحانه وتعالى лардойла вай цунах. Цундела боху муаллифо, хӀара жайна яздинчу шайх РагӀибса: فإنه من الواجب على المؤمن. Муъмин волчу стагана тӀехь ду-кх боху, أن يسعد بأعماله الصالحة. Ша йина хилла йолу дика Ӏамалш юй, иза дика Ӏамалций хазахеташ хила веш ву и боху. Ахь цхьа дика болх бинчу хенахь, хьан даг чохь хазахетар дожо дезаш ду цо. Хьуна там беш, хьуна хазахоьтуьйтуш, التي تؤدي إلى زيادة حسناته. Цо дина долу аса диканашций, и диканаш цуьнан Дала سبحانه وتعالى сов дохуш, къематденахь хьан терза-терза даздийр долуш хилча, хьуна оцу балхо хазахетар дезаш ду хьуна боху. وأن يحزن боху, халахета а деза цуьнан боху, لأعماله الفاسدة التي تزيد من سيئاته. Вон Ӏамал нагахь цуьнгара яллехь, вон Ӏамалш цуьнгара йоьлча, и вон Ӏамал шегара йожарна халахеташ хила веза и стаг боху. ХӀунда аьлча оцу вон Ӏамалша и цуьнан къинош сов догӀур ма ду боху. Оцуьнан диканаш, цуьнан дика Ӏамалш сов яхаре терра, цуьнан вон Ӏамалша цуьнан вонаш сов догӀур ду хьуна. وهذه هي السنة النبوية. Пайхамар суннат ду хьуна и боху. Дикачунца хьуна хазахетар хьайгара даьлча, хьайгара вониг даьллачу хенахь хьуна и халахетар а, иза пайхамар суннатехь ду хьуна, и билгала вайна Ибн Ӏумарс дийцинчунах дер ду. Цо, Ибн Ӏумарс боху, хӀинца вай вуьйцург Ӏумар ибн ал-Хаттаб кӀант вуй, и ву иза, قال: خطبنا عمر بالجابية رضي الله عنه. Ӏумарса, Дела реза хила цуьнан, тхуна хьехам бира боху, хутӀба дийшира цо, بالجابية. Джабият и меттиган цӀе ю иза, Сирияхьа, хӀинцалера и Димашкъ ю, Дамаск ю, оцуьнан южнее йолу меттиг ю. Цигахь волчу хенахьа Ӏумарса хьехам беш элира боху. فقال, цо элира: يا أيها الناس, хӀай нах, إني قمت فيكم كمقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فينا. Ша шуна юккъахьа дӀахӀоьттира оцу меттиге, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, тхуна юккъахь дӀахӀоьттина хилла йолчу метте дӀа а хӀоьттина. فقال, элира цо, ай, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, элира, цо, хьадис жима дегӀо ду, оцу юккъахь дийцина долчунаха: من سرته حسنته, ша дина долу дикано шена хазахетийтина верг, وساءته سيئته, ша дина долу вон дуй, оцу воно шена халахетийтина дара верг, فذلك المؤمن, и ву хьуна боху, билггал волуш волу муъмин. Ай, кхоччуш ийман долуш, Делах тешаш волу стаг, и ву бохург ду иза. ХӀунда аьлча мунафикъ а оцу муъминан дуьхьал вогӀуш верг мунафикъ ву, Дала лардойла вай цунах. И Делах тешар, тешаш ца хиларца, ша хӀуъа галдаьлларг дичий ца дичий, цо цуьнан цхьа а чот ца йо цуьнан. Амма муъмина, Делах тешаш волу стаг, ша дика дича, шена Дала и сов доккхур дуй хууш, къематденахь оцу дина диканций шен терза толур дуй хууш, тӀаккха ша декъала хилчалах хир волуш, и болх ша бича хазахета цуьнан. Шегара цхьа ледарло яьллачу хенахь, оцу яьлла йолчу ледарлоно гӀайгӀане вай холчу хӀотто иза, шегара и дожарна, юха цул тӀаьхьа и дохко а волуш, хӀунда аьлча хаьа цуьнан, оцу шегара даьлла долчу къин, къематденахь Ӏазап дан йиш йолуш Дела вуй хууш, и Ӏазап ша ла, къинош дина болчарна кечйина жоьжахати юй хууш, ша оцу чу вахана кхоьруш хиларна, оцу шегара яьлла йолчу ледарлонна гӀайгӀане а хуьлий, холчу хӀуттий халахетарчу вужу иза баха. И болх хуьлуш волу стаг билггал муъмин ву хьуна иза, Делах тешаш стаг ву хьуна иза. Абу Муса ал-АшӀарис, Дела реза хуьлда цунна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира боху: «من عمل سيئة فكرهها حين يعمل». Цхьамма цхьа вон хӀума дича, ай, Дала къа динчарах массо а ма ду-кх, къиношха лоруш долу хӀуманах муьлхха хилийла иза. «فكرهها». Ткъа цуьнан и деза а ца дезча, цо и дечу хенахь, «حين يعمل», цо и деш долчу хенахь, «وعمل حسنة», цо дика динчу хенахь, «فسر بها», ткъа цуьнан ша и динчу диканца хаза а хетташ, «فهو مؤمن», иза муъмин ву хьуна баха. Ай, Делах тешаш стаг ву хьуна боху ду-кх иза, Дала царах дойла вай. وعن أبي أمامة дийцина, قال, аьлла цо, قال رجل, цхьана стага элира боху: «يا رسول الله, хӀай Делан элча, ما الإيمان؟ Ийман хӀун ду?» قال, пайхамар элира боху, عليه الصلاة والسلام: «إذا سرتك حسناتك», хьан диканаш хьуна хазахетийтахь, «وساءتك سيئاتك», хьан вонаш хьуна хала хетийтахь, «فأنت مؤمن», хьо муъмин ву хьуна, аьлла пайхамар, عليه الصلاة والسلام. قال: «يا رسول الله, хӀай Делан элча, فما الإثم?» Ткъа къа хӀун ду аьлла хаьттира цо боху. Пайхамар элира боху, عليه الصلاة والسلام: «إذا حاك في قلبك شيء فدعه». Хьан даг чохь хьо шеконе, хьо паргӀат ца вуьтуш, хьо синтеме ца веш, хьан даг чу маӀарш къийзош кепара хӀума и далахь, и Ӏад диталахь, аьлла цо. Ду те, дац те, мегар дуй те, дац те бохуш, хьо цунах билгалонехь а воцуш, далахь хьан син паргӀато а ца хуьлуш оцу хӀуманна хьокъехь. «فدعه», аьлла пайхамар, عليه الصلاة والسلام, и хӀума Ӏад диталахь боху ду иза. ТӀаккха кхечу хьадисехь, кхечу риваятехь ма-дарра, хьан даг чохь хьо шек веш, хьо синтеме а воцуш хилларг, нахана хьайгара и га ца лууш долуш долу хӀума, иза дуьхьал къа хилар билгалдина ду. Ай, Къуръан чохь я суннатехь дуьйцуш, Ӏеламнаха хьайна билгалдеш, цуьнах а, эцу хьокъехь муьлхха хӀума и далахь, билгалдина а доцуш, тӀаккха хьо шек ву-кх, делахь хӀара вукхунах тера ду те, дац те бохуша, цхьа хӀума хьо цуьнан дуста а гӀерташ, хьоьга и дуста а ца луш, мегар дуй те, дац те бохуш, хьан даг чохь цо хьуна къийзош маӀарш йолуш, хьо билгал а воцуш оцу хӀуманах, я хатта меттиг йоцуш хьуна нисделчий масала, иза Ӏад диталахь. ХӀунда аьлча имам Нававичо, кхечу Ӏеламнаха и билгал ма-дарра, хӀара хӀума шайн дегнаша цӀений долуш, Делах тешарца, муъмин стаг и хиларца, маьрший долуш, болуш болчу нахана Дала луш билгало ю и боху, эцу хӀуманна тӀе ца кховдийта. Хьуна и хӀума ца там беш, ца товш хьуна и далахь, Ӏад диталахь иза. И къа хир ду хьуна, бохург хуьлу цунах тӀаккха. Массо а нахана цхьатерра догӀуш дац аьлла, хӀунда аьлча и Делах гена болу нахана, я шайн дегнаш чӀагӀделла, дагделла, дакъаделла болуш болчу нахана хийла къа долуш долу хӀума, цуьнца куралла ятарло цо. И ша дарна воккха а вуьйш, и дар дика а хеташ, цуьнах дуьхьал боккха болх хеташ, хила тарлуш верг ву оцу хӀуманах. Цундела оцу нахана ца догӀу хӀара, хӀокху кхузахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлларг. Амма догӀуш дерг и билгало Дала хьанна хьуна аьлчи, Дела дукха хьехаварций, Делах тешарций, Делан динца нисвала гӀерташ шен дог маьрша долуш волу стагана, и санна долу хӀуманах Дала билгало ю цуьнан, и Дела реза воцуш хила йиш йолуш долу оцу хӀуманах и гена валийта. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, массо а вочух лардойла вай. Ткъа хӀара дерзош, «فليحاسب كل منا نفسه», хӀораммо вайх, вай шен дегӀан хьесап деш хилийла боху. «وليراجع سجل حياته». Ша шен дахарехь дӀаяздина хилла долу и деха тептаршка шена тӀехь хьожуш хилийла иза. «فرب ذنب», хила тарлуш ду-кх къа боху, «أدخل صاحبه الجنة». И ша дина верг ялсамани чу вуьгур волуш къа хила йиш йолуш ду. И бохург ду хьуна аьлчи, вай къинош дина ялсамане ваха веза бохург дац. Къино ша ялсамане вуьгуш вац. Амма и ялсамане вигарг хӀун ду хьуна аьлча, шегара хӀинцачул селхана, томара, 10 шо хьалха, 20 шо хьалха, 70 шо хьалха, ша цхьа дина долу къа, и дага а оьхуш, тахана бӀешаре ша ваьлча, везан Дела, гечдехьа суна оцу къинна. И санна кхидолу къинош шен дага а оьхуш, оцара даг чохь халахетам беш, ша уьш дарна, Деле гечдар доьхуш, оцу Далла дуьхьал дӀавоьду и. Ткъа Дала, субхьанаху ва таӀала, шен шорта хилла болу къинхетамций цуьнан дуьхьало йийр йолуш, Дала мукъалахь къематденахь цуьнан диканашций терзанаш даздина, и ялсаман бохуьйтучарах хуьлуьйтур ву цо, Дала мукъалахь, Дала царах дойла вай. «ولا تنسوا شعارنا», вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, «وإن تطيعوه تهتدوا», нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.